lihat ya teman-teman, hewan ini makan. Oh, pisang berubah jadi pisang. Dimakan pisang, hewannya ini berubah. Makhluk aneh ini namanya. Ini pisang. Pisangnya tertawa. Oh, berubah lagi. Ayo kita beri makan lagi. Ini berubah menjadi wortel. Wortel warnanya oranye, mengandung vitamin A. Bagus untuk kesehatan mata ini teman-teman. Berubah lagi. Jadi makan apa ini? Oh, makan daging ayam. Berubah menjadi ayam yang kecil. Berubah lagi. Ayo tebak makan apa lagi ini? Makan buah jeruk. Rupanya senang sekali jeruknya. Melompat-lompat. Makan apa ini teman-teman? Makan semangka. Buah semangka berwarna hijau. Semangka bulat. Berubah lagi. Lapar. Oh, selesai teman-teman. Membuang sampah dengan cara memilah-milah. Sampah organik, sampah yang mengandung racun, dan sampah yang mengandung kaca dipisah-pisah. Itu yang merah buat yang mengandung kaca. Bagus teman-teman. Ini mengandung organik, bisa terurai. Warnanya hijau tempat sampahnya. Benar, kulit semangka di tempat sampah hijau. Kulit pisang di tempat sampah hijau. Itu injeksi teman-teman di tempat sampah kuning. Barang pecah belah di tempat sampah merah. Kulit tempat sampah hijau. Bagus. Tempat sampah hijau. Bagus. Merah. Benar. Tempat sampah merah. Benar. Tempat sampah kuning. Bagus. Tempat sampah kuning. Bagus. Tempat sampah kuning. Bagus. Tempat sampah kuning. Benar. Tempat sampah
Potong-potong dulu, dipotong-potong. Setelah itu masukkan, diikat dulu, dimasukkan tempat sampah hijau. Pintar, tempat sampah hijau, benar. Tempat sampah hijau, pintar. Tempat sampah merah, bagus. Tempat sampah merah, oh kuning teman-teman, benar. Tempat sampah merah, bagus. Tempat sampah kuning, pintar. Tempat sampah merah, benar. Selesai teman-teman. Ayo kita tebak hewan ini makan apa. Bentuk teman-teman, ini bentuk segitiga, warnanya merah. Segitiga berubah lagi jadi hewan makan. Apa ini? Bentuk segitiga, tinggi tapi teman-teman, warnanya merah. Berubah lagi, berubah lagi. Ayo kita kasih makan lagi. Apa ini yang dimakan? Oh, ini warnanya ungu. Ini segi 5 teman-teman, ini warnanya ungu. Berubah lagi, kita kasih makan lagi. Bentuk bulan. Melompat bulannya. Bulannya melompat. Melompat-lompat. Bulan. Berubah lagi jadi hewan. Ini makan apa teman-teman ini? Oh, bentuk telur. Telur. Oh, ada ayamnya, telurnya. Telurnya pecah, berubah jadi ayam. Berubah. Makan apa lagi nih teman-teman? Oh, makan bintang. Bentuk bintang. Bintang di langit yang tinggi, jauh teman-teman bintangnya. Berubah lagi. Makan apa lagi ini? Bentuk waru.